Hello guys, welcome to my YouTube channel. Ngo YouTube channel so appíngém kumríksudung. Silo ngo aík dumso lagangé tulangém bonaiyé. Kapé bonaiyé nolu appíngé video dém last pé kala dula. Sidé norosingho pat, norosingho pat dém kangkanopé írbín poyé supak ngo, írbín takbo. Írbín gela supak kangkanopé kíkdup poyé, norosingho pat dé dumun minko lokképé aru dumud bínko lokképé aida. Aru dumu dém yaka bodaksin. Mihi dopé kíkdup dakgom aida, kíkdup manggom aida. Ngo kintu mihi dopé kíkdup ta. Sé supak piyaj dém supak ruki poyé ngo, piyaj dumud arai bodak, jar bodak. Piyaj aikabo supak. Sidé amloki, amloki dé tu C vitamin dudam appíngé kinda. Hém supak kíkdup takbo ngo. Sidé kala jira aru mithi guti hém gorom gela ajjoko kíkdup yé sémhin. Supak ngok appí dé ready kabo. Tula dém kapé bonaiyé nolu appíngé video dém last dopé kala dulang, nolu sin appíngé bonai gela yonsu kala kalang, sékké sékké dumpé bukdakji. Sidé ngo mitha tula lata, ngo narikol tulangém sin lalada, kintu mitha tulangém lata. Hém supak ajjoko gorom mo poyé. Gorom mo gela supak piyaj dém líkta. Ngokké dumpé aipé bukdung, dumpé bukla hé tula hém ngo yonsukal kadung. Longkoké bo yonsul dung, supak tula dé bojék kama émpila ako bonai dungku. Nolu sin appíngé bonai gela yonsukal kalang hém. Ajjoko ngokké dumud dé bínga sudun émpidak, minné dumud kídé tu lígémpé yaka mayé. Émdagom supak aru minma dopé émna yonsudung. Jate jen lédí dopé minna ma dopé émna. Supak hémpé lorai ladu ajjoko. Supak amloki dém líkdung. Rong dé supak ajjo oinu oinu bomna gídubo, yakayébo hé. Supak yaka yaka bomna gídung rong dé. Sém sim ngo sidung layup sul layé lenggela apa yampo ngo lalin yéku. Sidé ngokké supak aikabo. Supak lalin dungkubo. Rok dém saki lenyé. Saki ruk dém sin ngo tukkuso yonsuyé. Appíngé bibohar kal kalangkai hémpé ngokké sémpé bonai gela. Ukum do appí dém padagé, norosingho padagé ngolukké dolulo. Sidé ngokké tula dé ready kabo. Video sém kapé katoji appíngé like, comment, share, subscribe bilang. Bye.